semua di hita saluhuna amanginang hita nanya holongan saat mahita di barita nauli jamita minggu di tanggal Mei 2021 di minggu rogate tema susah hita tu barita nauli jumlah hita martangian damini debatana sumurung sen saluhuna roha Ima mangaramoti ak hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kita nani holongan jamita di minggu rogate di tanggal Mei tahun 2021 ima atar surat di Sada Yohanes bidu 5 ayat sada saat di ayat 5 ujahau matutonga-tongata ganup na porsea di Yesus Kristus ido naung tubuh siat debata jala ganup na makaulong ibana na manubuhon haholongan ni ido nang natubu sian ibana sianod do taboto nang holong rohata dia ke anak ni debata molo tahaholongi debata jala taradoti patikna ayod do holong ni roh ni debata molo taradoti patikna dada nadok patiknai ay nasa natubu siat debata do manaluho portibion ha porsiot taido nang monang manaluho portibion isedo nama naluhon portibion ia sona porsia di Yesus Kristus anak ni debata ido sahana tangiang sada nama sairikot di bagasan nguluni hita na porsia molo didok tangiang tetu masayarga mawon di bagasan nguluta na patuluhon sada persobau peribadahan tu debata isarani aik doi mulo tabereng rupani hinariko ni aik mulo song aik ditongani hasiang anon tentu nangadong hanguluan ketika air tidak ada maka kita bisa melihat bahwa sebenarnya kehidupan tidak ada bagi manusia. Tersongoni do gobaran ni hita na porsia di bagasan Yesus Kristus. Molo targuar hita na porsia di Yesus Kristus, ikon adong gutangnya. Setarguar hita Kristen na mangun. Adong tolu ciri khas na buita ida di bagasan turpukon taringot si pertangian. Na berjolo ima ikon adong ha porsiaon di Yesus ikon adong ha porsiaon na paduahon ikon diradoti pati manang hata ni pata jalan na patuluhon ikon adong holong di bagasan ngulu na tolima na buwe taputik siya turbo jamitaon ciri khas menanggobaran rumang ningolo ni halak si pertangian jala muluta sigati no aing dirita buha tergor luhita dinatul rumang naking ngaringgas sita martangian ngaringgas sita menugihon keluarga ta martangian tentu memang dan buwe dohonota nguluton sikop tareng na martangian buwi do rupani regam bentuk ni sasahalak na martangian alani las rohana neng marsipangan alani adong perukilonna do akana asing jadi tasigati maju ta evaluasi maju dia ngulu pertanyaan na targor naringgas sita manang nalosok dope manang nasuparduli rupani jala masergado marhite turpu jamitong molo didok martangian berarti adong perjumpaan na doh di bata
ikon songonin. Jadi ikon rajumatta do di namartangi kita tu Tuhani rajumatta na pajupang do debataru kita. Ikon arong komunikasi do debata. Atau nga do siya ngulunot ta satur pu jami taon perjolo man dito gitu hatta tu hita nuain martangi yang mahita di bagasan haprosia. Jadi ikon haprosia ini do nama seriko di namartangian. Sutung martangian rupani alai ganggu rohana. Bui masa do sasahala martangian alidang pus rohana di tangian. Masyarakat matutu kupos do rohata dinasa data pangido tu debata. Jadi tangiangi dang jima. Mulu bahasa na asing rupani diaka habertiwi onon. Tangiangi dang mantra. Nah pasti tangiangi isarani pakai data deh. Mulu habis pakai data dan bubi buka jaringan internet. Dan cerita rupani tapain hots jaringan tu handphone na asing manang wifi na asing. Alai mulu sakit potero nang buka internet habis pakai data na nang bubi. Sada contoh mai unang sape masuhot tita unang sape suadong tangyang ta di bagasan nguluta. Ani masari kok ringkas. So norok naking sada gobaran mulu habis pakai data dan buka jaringan internet tersuni mulu suadong tangyang dan adong pos niroha dia kasakap dia kanguluta sigan upari taringot nasa na pinatupani debata. Jadi unang sanga sape habis unang sape masohot mulu masohot dan buitan dokta akapabahenan ni bata di tonga-tonga ni ulut. Kita nani holongan tangiangi papasohat tami madalani nasa perdalanan ni ulut. Jadi tentu adong gua biar ni roha arong go hatahuton di tonga-tonga ni nguluta siganupa. Ala disunguli tu hatta hita nuain marhite minggu rokate sai anggiat ma na martangiak kita pos rohatta martangiak kita di bagasan kaporsiaon martangiak kita di bagasan nauduk dohot iasni roha tu debata. Taringo tangian hita ne holongan nong sada ilustrasi sipata akan data bangilu di ngulon tak somani masa. Sadatiki adong ma rombongan ni aga pemuda marhopal na sida naik kapal na sida di sadalau. Tapi tentu topu manong kecelakaan ni kapalon. Ale dong masalah na selamat. Na selamat tom soi nama lujana marlangi bana terus marlangi saat mi bana tu pinggir ni tawi dido ibana ma mulia hati Tuhan ajido piroham mangolu do piao dungi di bani-bana masada bale-bale tageleng manang inganan na gubu na di bolibana madingga gubukon siya nagkahaw narong diharangani dungi di marsoho nai lau mi bana mangalu di sowan do akasipanganon diharangani hape mula kibana terbakar ma ima gubuk-gubuki roa adong pabakaran na sisa gabi ima mabematutung gubuk-gubuk na pinatupanay. Soina maholsona, soina maparukilonna, dido ibana ma ditangyang Tuhan nga dibotoho marukilaw, nga dibotoho romara tuwa. Alay ba sekot matutung gupi gubuk-gubuk na hubalion, inganan tinggal na hubalion. Hubangido tuho asa palua ausian hagugutan mo nineba. Dak sedia leling nari di botare nai Roma rupani kapal neringgan nalawa menyelamat to niba. Sah ma pajupang ma doli-dolion do pangisi ni kapalon. Wah sadi boto hamu audison. Ma alusinasi da penyelamaton. Ay widahami adong asap kepulan asap ido menugi kami rotuson bah
tung mulai hati mah alani asap naking gabi di boto hamun adonggo audison adonggo jolom manison alani malu adu ibana sian kecelakaan ni bahkan mabiar ibana di hamatian malu di ibana jelasah mi ibana bukan mulak muse tuhuta tersoni doka manginang hita saluhunan yang ulongan taringot hapur siaw mina martang yang gudang bicara di bed di mata lahu mangurupi hita di mulut tau tentu akan ada bangidui dak sudi di batu pada bata alai di batu pada bata nah bar tulong rohani di bata alai nunang gang berwata banyak cara Tuhan lakukan untuk menolong kita dalam kesulitan kita. Nomor dua homa akan amartani yang ekonomi yang maholong di bagasan muluhun ayat 2 mata ida sianodo tamoto nang holong rohata dia ke anak ni debata mulu taha holongi debata jadi mulu holong rohata di debata tutu naing manian holong rohata do dongata nasing do dongata jol do dongata sabamas jadi dak kolamat dok holong buah kamangina dia kena marsaribe nadongo pesiko saribena holong goro hamuna tu sinondukmu di hamuh kama holong goro hamuna di persoduk bolemu dia kena toras holong goro hamuna di nator dia kaya nakomuna nanyanakon buah holong goro hamuna di natoras muna tutu dah kaya busiko holong irohata na mangulong ala ditugyo di batado hita nuain asa halak na mangulu di bagasat tangi yang ikom maholong rohana tu debata nang tu solo padu tutu renggas sita martangi yang so tungdo adong akadendam aka suruh ni roha hacik ni roha nama bekita rupani dosian dan hirim itu hatta aka sepertangi yang ko seret rohana aka sepertangi yang ikon parholong doi aka sepertangi yang iko bengek doi menghadapi nasa perjalanan ni muluna tentu di batu pada bata dakolan obar tulomota alai tulomoni rohani di bata suku-suku noain akan manginang kita saluhukna nani Allah nunga parholok kita di ngoluta nunga parholok kita tulongata jolma sabagasta au sura di bayan dongata sabagas di bahan istri, di bahan keluarga, suami, ianakon, adong haji ni roha. Gabi halak na pendendam do hita. Umanuay, tajigati rohata. Asa gabi parholok kita di tonganing ulo. Mulu naringgas do hita martangian. Ikut do hita di bagasan akka perbuini holong roha. Orang Kristen yang sering berdoa, yang mau berdoa harus bertumbuh di dalam kasih. Na barpudi ma marhite turpu jamiton ditugyo tuhata matuhita nuaing makanguluhon akka si pertangian ikon mangaraduti hatani debata tutu hatani debata buiru dapot tita sianna majahabibil manangal kita hatani debata buiru dapot tita sianna ubigi jamita hatani debata buiru dapot tita sian mabigi jamita di YouTube do akan asing ngacanggih zamanon siap dia berubah nih bahkan di Android di handphone nah adong di hita nung adong buir rupa nih adong Alkitab elektronik alisara do suku-suku marparbui do barita nauli idi nguluta marparbui do hatani bata di nguluta idu nuai masyarakat do turbu jamiton ma nunggu di rohatan nuai taring mangulu di hatani bata asifata di zaman namajun nuai setabi akka manginang hita saluhuna rungu na di bahala rupani mulu mabigi berita viral pitor hatok do rupani udang ko panonton ni apalagi berita asik jalan menghibur ina maksud jujutan di Indonesia bagaimana menghibur menyenangkan hati aben mekel
baka jamita berupani mulubui gudang akka lelucon. Bahkan tantangan rupani mulok para jamita unang menyam monoton, asiklah untuk menyenangkan pikiran pendengar. Wes ada contoh akka mengenang kita nanya holongan. Mari kita buktikan, kita bukti hujung. Ada dua contoh rupani. Sada judul berita, seorang pendeta bersending di daerah pedalaman. Tasiga rupani. Gudanggo panotonna, gudanggo fiuna. Nabaduahon, judul nabaduahon. Seorang pendeta diturunkan dari mimbar. Kata ide rupani. Dia dugu mudang panotonna. Sada nani ida rupani sipata gudang ko halak piturato mangidan orang denggani. Nakindak kudokon salah padita na orang dengan dah. Alai tidak contoh au surah dong haurangan manang na orang tabu bigi pitur gudang fokus tu si pitur gudang ko si malolong bahkan perbinigian mernide. Tersundil di sipata tabukti hujok kamangna. Au surah adong mabain status Facebook akan rohani rupani piga mana mak komentari piga mana mak like alai au surah adong status Facebook yang buat enak tertawa senyum bahagia bahkan lucu dan segala macam gudang ku panonton nih mana mak komentar. Jadi manuang sada contoh sifatan lebih fokus apalagi tarengok nama bigi jamita rupani akka nama betabu si pareho nama ben holasona pikiran tapi hatani bata mandok daksoni firman Tuhan bahkan lebih tajam dari pedang bermata dua disiram ring doho huto ima hatanya di bata lani masa ikut tapi di bagasan mulut tahun mulu naring gasi tamar tangia naring gasi tamar minggu naring gasi tamar saw ikon adong pakkang uluhonon di hatani debata ketika seorang pengkhotbah berkhotbah lihatlah intisari khotbah yang disampaikan lihatlah hidup pengkhotbah itu yang benar-benar bisa menjadi teladan. Itulah yang kita contoh. Dita saluhukna di bagasan hata ni debata mangaraduti patik ni debata didok naking diturpukon dana nadok patik nai debata apa patik dang nama bain asaburak nguluton dang nama besusah nguluton di pagari macam-macam berbagai macam patik aturan tengok ma dua rumang hebatiki holong tu debata holong tu jol yala robe Jesus manggo hebatiki dang nama dok asa borak si taunota asa borak pengulon dao tetapi malah Tuhan mau katakan firman itu adalah kehidupan. Jadi hatani debata ikon gabi gugudu dihita mangulahun nasa mulutta jala ikon hatani debata ado nagabi bohal ni haporsiota asa mangulu hita takas haporsiota ikon dapot hitai sedia siang hatani debata sehingga marhiti turpuk jamiton di minggu rogati pengotok kita hatani debata saya naing mata hasiholi saya naing ma tabuhala haporsiota marluba mahita berlomba-lomba untuk membekali iman kita mabuhali haporsiota di hatani debata melutar guar hita na porsia di Yesus anak ni debata mangulu mahita di bagasan haudukon di hatani debata didok naking diturpukon halak nama naluho portibion ima na porsia di Yesus Kristus anaknya debata na porsia di Yesus Kristus nama buhan barita na uli atong tahmuluhom ma di bagasan tangyanta halak na porsia ikom mampulo
mangulu di bagasan tangiang halak na porsia naing martangiang di bagasan haudukon halak na porsia iko mampu do manaluhon nasa baru kilo di bagasan ngoduon mula dong hamolok tadupi mula adong paru kilo tadupi naing matutu parjolo tapasah di tangiang ta tu di bata masa di parbisui hita lahu mandalani mulutta hata di bata do bohal ni haporsiota atong manguli mahita di bagasat tangian tatanyakon ma dirita keluargata nah humalia kita nang saluhuna jala lam gudang ma parbu ini tangian tabai di mulutau dakola tu dirita dakola di keluargata ledohot mana humaliang amin martanya kita mulai dari Tuhan diberi dan nauli nak kutangi kami asari mahai makonguluhun hatang asa mangulu kami di bagasan hapur siau mangulu kami di bagasan tangiang jala tangiang nami di nguluan sada hadawlatan mai di bagasan mulu nami sikan upari naing matuhan hutangi aku kami diri nami keluarga nami ulang nami usol kami dosa nami di tangiang nami asa gabi halak na maragugu kami Tuhan manaluho portibion ajari kami gabi si pertangian amin.